hpe anhte na la lu na ahkying ten re, ndai ahkying ten hta anhte Sara Num Kaba Lahpai Nang Doi kaw na htawn tsun na re, Sara Num hpe ahkying aten jaw sai hku re law. Dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hta e anhte jawm n-gun la na matu, ahkying ten lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai hku re. Anhte ndai bat gaw, anhte buga hpung hta e Chyum laika hti shakrai ai lamang hpe mung, i, anhte galaw mat wa na re ai. Dai gaw ya, mi nnan e gaw shanhte hpang shawng na bat, du na bat hta e KBCUSA gaw galaw na matu hku na gaw shana tawn da ai. Rai timung, shanhte ndai muna kyit hkai ni a, i, ndai nau n jin, dai bat hta n jin mat na lam ni nga ang mai a majaw, dutiya apat ngu ga le, i, second week kaw de bai shanhte bai htawt kau dat ai hku re ai. Rai timung, anhte gaw ndai kaw e, mi kaw na i nhtoi masat tawn da sai re re majaw gaw, dai ni na aten hta e anhte galaw mat wa na re re majaw gaw, mying jahpan ngai hpe jaw tawn da ni mung nga ai ram hte mung nga sai, nga ai hte hpe e anhte matut na galaw mat wa na hku re ai. Jang gaw dai hpe e mahta nna mung, anhte dai ni, anhte langai hkrai a Hkristan asak hkrung lam hta rai timung, Karai Kasang a mungga i ngu ndai gaw ahkyak nga ai, ngu ndai lam hpe mung anhte myit dum lu na matu hpe e, anhte ga baw hku na ngai hku na gaw i, asak hkrung lam a matu ram la nga ai, ngu hku na, ga baw ndai hpe e jaw tawn da hku re ai. Ram la nga ai, ngu gaw hpa baw hpe e tsun mayu a ta nga jang gaw i, anhte Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a sharin chyin ya ai sharin ga ni, matsun ga ni ndai ni gaw, anhte a asak hkrung lam hta e kaning re ai aten ladaw hta rai timung, i, ndai mungga gaw anhte a matu ram ging ai, ram la ai, anhte a asak hkrung lam hta hkrum wa yak ai lam ni, pyaw ai ten, yak ai ten, kaning re ai aten kata kaw mi rai timung, ndai lam hku na me e, anhte hpe e shangang shakang ya na matu ram ai, ngu hpe mung anhte myit dum lu na matu re ai. Ya, dai ni na aten hta e i, dai mungkan ndai hpung tang hpaji ni hku na mung masha hpe law law anhte shinggyim masha ni a ndai asak hkrung lam hta i, marai langai hku na rai timung, dinghku kata hta rai timung i, anhte hta e hkrum ai, anhte a hkamja lam hte seng ai, myit ana hte seng ai, i, hkrit hpa, tsang hpa, kaning re ai aten hta rai timung, anhte hpe e, ndai lu deal galaw na matu, i, anhte hpe e sharin ai amyu myu nga ai. Dai rai majaw gaw, ndai mungdan hta gaw, ndai psychiatrist ni, i, ndai myit hpaji, myit hpe e sharin hkaja ai ni hku na, grai na, i, ndai bungli shanhte ni hpaji ngu ga lai, masha hpe e counseling galaw ai lam law law shanhte ni grai grai nga ai. I, dinghku hta dinghku n pyaw wa sai nga jang mung, marriage counseling nga ni i, shanhte masha a myit hpe, masha a lam hpe e sawk sagawn hkaja na amyu myu dai hku rai na, dai hku counseling galaw lam ni mung law law anhte ni mu lu ai, i, masha myit machyi ai, myit n pyaw ai, yawn ai aten, i, masha a myit ana hkam sha aten hta mung, dai zawn re ni hpe gara hku na, shanhte hpe e, dai ni hpe gara hku na, anhte dai kata kaw na lawt wa lu na, ngu ai sharin chyin ai lam ni mung, anhte law law mi nga ai, i, n pyaw ai ten, yak ai ten, kaning re timung, ning re tsun mayu gaw, mungkan lam hku na rai timung, law law ndai ni hpe e, anhte mu taw nga ai, na taw nga ai. Rai timung, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni a matu mung, ndai Karai Kasang a mungga gaw, anhte asak hkrung na matu gaw, ram la nga ai, ngu ndai hpe mung, anhte myit dum shangun mayu ai hku re. 2 Timohti daw kaba 3 kaji 16 i ndai kaw e, hpa baw tsun da ta nga jang e gaw, Karai Kasang a masha wa gaw da hkum tsup rai wa nna, mai kaja ai magam bungli shagu a matu mara, arai chyip magup lang lu u ga, Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw, sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, nye shading lu ai hte dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu akyu rawng nga ai, nga. Anhte English Chyum laika hta tsun dat ai shaloi ten hta gaw, ndai daw kaji 16 i, ndai kaw e hpa baw tsun da ta jang, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work, da. Karai Kasang a i, servant of God, Karai Kasang a mayam i, Karai Kasang a masha, ndai wa hpe e da, mai kaja ai bungli shagu a matu i, dai lam ni hpe e chye galaw sa mat wa na matu, shi hpe e thoroughly ngu gaw, atsawm gu gu ji ji, gu ji gu yang ra n rawng ai lam hpa n nga hkra i, tsi din ai zawn na, equip galaw ai, equip galaw dat ai ngu gaw, kari-ya daza bala jahting dat ya ga rai nga i, lakung lakap shi hta e ra ai, kaning re ai aten hta hpa baw shaw lang dat na, gara aten hta e hpa baw lakung lakap lang dat na i, ngu tsun mayu gaw, byin wa ai masa hpe e, gara hku ladat hte hpyi shin mat wa na ngu ai, ngu ndai gaw, equip galaw kau dat ya i, ndai shangang shakang dat ya, hkying jahkum dat ya, dai hku chyip rai chyip n-gup dang lu u ga, nga i, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw da, sharin shaga ya ai, daru sharin ai, mye shading ai hte, dinghpring ai lam hte sharin achyin ya na matu akyu rawng ai, nga hpe e, anhte ndai kasa Pawlu gaw Timohti hpe i, Timohti gaw shi kasha zawn rai nga, shi hte rau magam gun ai shi hpe ning i, hpung hta e shingdep shingtau galaw ai, magam tau i, hpung tau ngu ga le i, dai zawn na, kam da hkrum ai wa, asak aprat mung naw ram re wa re re majaw gaw, shi hpe e dai zawn nga na, shadum sharin tawn da lam re ngu hpe e anhte mu lu ai. Jang gaw, dai ni ndai hpe e mahta nna e, ya ndai Shakawn Kungdawn daw kaba 119 lang na Shakawn Kungdawn i kaji 1 kaw na, ndai 8 du hkra ndai hpe e ngai shi a daw kaji ni langai hpra hpe e loi mi anhte ni jawm myit yu na matu hku na mung, garan kachyan mayu hku re. Ya anhte ndai bat na i, ndai Chyum laika sharin ai, Chyum laika hti shakrai kaw mung, ramma ni hti ang ai mung, 119 lang na Chyum laika rai nga, rai timung, i ndai shanhte gaw daw kaji 100 jan kaw na gaw re sai i, ya ngai atsawm matsing sai, 138 kaw na, 144 rai wa sai kun n chye sai. Dai lapran kaw na Chyum mungga rai nga, dai shanhte hti shakrai na gaw. Jang gaw, ndai daw kaba 119 lang na Chyum laika ndai yawng gaw Karai Kasang a mungga hte seng ai lam re i, ya ndai hpe ngai kadun ai hku, ndai hpe hti mat wa na re. Tinang a lam hta mara n rawng ai ni hte, Yehowa a tara hpe e hkan nang ai ni a lu ma ai. Shi a sakse ga hpe matsing nga nna, myit yawng hte shi hpe hkan tam ai ni a lu ma ai. Shanhte gaw n hkru ai amu n galaw ma ai, shi a lam hta e hkawm nga ma ai. Na a ga matsun hpe htep lahti hkan lu mu ga, nang anhte hpe htet da nit dai. Na a ga madat hpe hkan nang lu hkra, nye a lam ding nga u ga. Shaloi nang htet da mada hpe dum nga yang, ngai kaya kahpa n hkrum na nngai. Na a dinghpring ai tara dara ai lam hpe sharin yang, myit malang ai hku hkan nna, ngai nang hpe shakawn na nngai. Na a ga madat ngai hkan nang nga na nngai, ngai hpe karum, ngai hpe hkum kabai kau et, nga. Ya anhte Chyum laika hpe yu dat ai shaloi, ndai Shakawn Kungdawn, 119 lang na Shakawn Kungdawn gaw ndai yawng i 150 nga ai Shakawn Kungdawn laika gaw, 150 kaw na shi ndai daw kaba ngu ga le i, 119 lang na ndai Shakawn Kungdawn ndai gaw galu dik htum re ai da. Galu dik htum mung re ai, bai na shi kaw lawm ai daw kaji ni mung galu dik htum ai, i yawng 170 jan rawng ai, i daw kaji ni dai ram rawng ai, ngu hpe anhte mu mada lu ai. Ya ndai hpe e da, ndai Shakawn Kungdawn laika daw kaba 119 ndai hpe e shanhte gaw gara hku bai garan da ta nga jang e, ndai shi na tsa bai ngu ga le i, tsa bai ndai gaw 22 hku na garan da ai da. 22 ndai hpe e garan ai shaloi gaw, ndai langai hpra ndai hpe gaw, ndai Hebre laika a ga kanu ni i, ga kanu ni hta hkan nna, shanhte gaw garan mat wa ai da. Jang gaw, ndai daw i, apai langai ngu ga le i, daw langai mi ndai hpe e gaw, shanhte na Hebru laika ga shawng na ga kanu rai nga, Alep ngu ai i, Alep ngu hte hpang ai. Jang gaw, dai kaw e, ndai daw langai hpra hpra, ndai tsa bai langai hpra hpra kaw mung, ndai gaw daw kaji yawng gaw matsat, matsat, matsat yawng lawm ai da. Daw kaji matsat hpra hpra yawng lawm ai hku rai nga. Jang gaw, ndai shi a Hebre laika kaw nan ndai shi na i, English hku chyawm gaw, anhte Jinghpaw hku ni, English hku ni chyawm gaw, n rai mat sai. Rai timung, Hebre laika ga mi na, shi na original kaw gaw, yawng ndai hpe gaw, ndai Alep npu kaw lawm ai ni rai sa nga jang, ndai daw kaji 8 ndai yawng hte gaw, Alep ngu ai ndai ga kanu, ndai hte, ndai shi na alphabet i dai hte hpang ai da. Jang gaw, dai matsat ngut ai hpang gaw, i ndai shi a ndai Hebre i ga kanu lahkawng rai jang gaw, Bet nga i, bai hpang Gimel nga ni i, ndai gaw shi, ndai hta hkan di na, dai hku yawng, ndai laika kanu hku hkan nna shi gaw garan mat wa ai da. Jang gaw, dai hpe e, ndai shanhte she hkan na ni gaw hpa baw tsun a ta, jang e moi na i mau mwi hku na teng n teng gaw n chye le ai. Rai timung, Dawi gaw da shi a kasha Shawlumon hpe e, ndai Chyum laika sharin ai ten hta e, ndai Shakawn Kungdawn 119 ndai hpe e, shi gaw, ndai alphabet ni i, Hebre laika alphabet ni sharin ai ten hta e, ndai Shakawn Kungdawn 119 hpe e lang na me e, sharin mat wa ya ai, nga hku re ga rai nga, teng n teng chyawm gaw n chye le i, rai timung, dan nga tsun ai hpe e, na hti yu ai hku rai nga. Jang gaw ya anhte ndai Shakawn Kungdawn laika gaw law malawng gaw shi gaw ndai, ya dai ni na anhte ga hku nga jang gaw, ga shagawp laika rai nga i, kabya poetic poem ngu hku rai nga. Jang gaw, laika hpe e hkaja ni, literature hku na hkaja ni rai sa nga jang gaw, i ndai laika ndai ni hpe e shi hkrang gara hku re ai, ndai kabya langai mi, i ga shagawp langai mi a shagawp tawn da ai, shi a ga si ga ngau ndai ni gara hku re ai ngu lam ni i, dai ni hpe e yu nna me e, shanhte ni gaw ndai literature hpe e hku na hkaja yang gaw, dai ni hpe e, kai shanhte ndai Shakawn Chyum laika na law malawng i, Chyum laika kaw na, ndai Chyum laika nkau mi gaw ndai hku kabya ni mung lawm ai nga ni i, literature hku na mung, anhte hku na, Karai masa hku na, Chyum mungga hku na hkaja ai ngu hku na n re sha nkau mi gaw, laika hku na hkaja ni hku na rai sa nga jang mung, ndai Shakawn Kungdawn laika ndai ni gaw grai rai na hkaja ging ai Chyum laika langai mung re ai ngu hpe mung anhte mu lu ai. Jang gaw, dai ni anhte hku na gaw, i, ndai shi a ndai laika hku na hkaja ai ni hku na yu ai ngu ai hta, dai ni gaw anhte hku na gaw, i, ndai gaw, Karai Kasang a mungga langai hku na me e, anhte gaw ndai daw kaba 119 ndai hpe e anhte yu mat wa ten hta, ndai daw kaji 1 kaw na, ndai yawng htum du hkra 176 du hkra, i, yawng tsun mat wa lam ni gaw, Karai Kasang a mungga hpe e madi madun nna tsun mat wa, ga hkaw lang ai ga si ga hkaw ni gaw, i, langai hte langai n bung ai ya ga shadawn tsun ga nga jang gaw, Yehowa tara ngu na mung tsun ai, i, na a ga matsun nga na mung tsun ai, na a sakse ga nga na mung tsun ai, na a ga ndat nga na mung lawm ai, i, na a mungga nga mung lawm ai, nang htet da ai ga, i, na a ga, i, amyu myu le i tsun ai lam ni gaw n bung ai, rai timung, n bung ai rai timung, ndai ni mahkra gaw, Karai Kasang e anhte hpe e tsun mayu nga ai, sharin mayu nga ai, shadum mayu nga ai lam ni chyu sha re ai ngu hpe e anhte mu mada lu ai. Dai re majaw gaw, ya ndai daw kaba 119 lam ndai gaw, Karai Kasang a mungga gaw, i, gai, ndai shi a Karai Kasang a mungga nature ngu ga le, Karai Kasang a mungga gaw kaning re ai re ngu ai ndai lam hpe e tsun ai hta grau na gaw, shi gaw, ndai Karai Kasang a mungga ndai gaw, anhte ni a asak hkrung lam a matu ram ging ai, i, ndai gaw anhte a matu ram ai ram hte ram ging ai, anhte a matu ram ging, kaning re ai asak hkrung lam hta timung, anhte a matu gaw ram la nga sai, ngu lam ndai hpe e tsun shaleng tawn da lam re, ngu hpe e, anhte mu mada, mu hti lu hku re. Dai re majaw, mayat tsun mat wa sai hte maren i, Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe shadum na, shamye na, lam madun na, anhte hpe hkye hkrang la lu na matu, i, anhte asak wenyi hpe hkye la lu na matu, anhte myit n su ai hpe e myit su wa lu na matu, anhte hpe e shadum sharin na matu, shangang shakang na matu, shasan jaseng na matu, chyoi pra san seng ai asak hkrung lam hta chye hkawm chye sa na matu, sharin ai lam hta anhte a matu ram ai, ram ging ai, ram re ai, ngu hpe e anhte mu mada lu hku re. Jang gaw, ya ndai kaw e anhte ndai daw kaba 119 ndai kaji 1 kaw na i, anhte 8 du hkra hpe e anhte yu mat wa shaloi gaw, ndai Chyum mungga, ndai 119 lang na Shakawn Kungdawn ndai gaw, htaw, ndai shakawn kungdawn daw kaba langai, i, langai lang na shakawn kungdawn kaw tsun tawn da ai, Chyum mungga i, tara n lang ai ni a bawng ai hku hta n hkawm, yubak kap ai ni a lam e n tsap, jahpoi ni a hpawng hta n dung lawm ai sha, Yehowa a tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw a nga ai, nga. Ndai shakawn kungdawn ndai daw kaba langai hta e tsun tawn da ai lam ndai hpe e, ndai daw kaba 11 ndai gaw, kalang bai shi gaw sang lang dan ai lam re ai, ngu hpe e, tsun da ma ai. Daw kaba langai kaw tsun tawn da ai Yehowa a tara hta e awng nga nna, dai hpe shani shana myit mang ai wa gaw a nga ai, nga. Ndai lam ndai hpe e, ya ndai kaw e bai re ai shaloi gaw, ndai lam ndai kaw e na hkan nang hkan sa asak hkrung ai ni a a lu ai lam, i, a lu ai lam hpe e hkam la lu ai ni re ai, nga. Ya anhte a lu ai ngu nna anhte tsun dat ai shaloi, Jinghpaw ga hta e anhte a lu ai ngu ndai hpe e definition hpaw tawn da ai lam ngai mahtang n chye kun gaw n chye i, ngai nau n na yu ai, anhte galoi mung hti gaw hti taw nga ai, a lu ai tara ni, i, anhte Mahte laika kaw na mung law law anhte mu lu ai, a lu ai ngu gaw, Jinghpaw ga madung hta e, ndai English hku gaw blessed, i, blessed is he who, i, kaning re ai wa gaw, kaning re ai wa gaw a lu ai wa re nga tsun ai. Shaloi Jinghpaw hku na Sara kaba Hanson gaw a lu ai ngu ai, ndai ga ndai hpe lang ai shaloi, hpa baw a majaw i, lachyum gara hku re ai chyawm gaw ngai n chye ai. Rai timung, English hku na gaw blessed ngu na tsun wa ai shaloi ten hta gaw da, ndai blessed ngu ai a lachyum gaw hpa baw re ta nga jang gaw, true happiness i, kaja wa jet ai i, ndai ngwipyaw ai lam, pyaw ai lam, kabu gara ai lam, anhte a i, pyaw ai lam ngu ndai hta e, kaning re ai mabyin masa kata hta rai timung, i, condition n re ai, i, shing rai jang she pyaw ai ngu dai baw n re ai, kaning re ai wa mi re ai ten hta rai timung, kabu nga lu ai, pyaw nga lu ai, joy, i, happiness, simsa ai, myit dik ai, content nga i, contentment nga ndai myit dik ai, myit pyaw ai lam, i, myit dik, myit hpe i shadik la lu ai, i, Myen hku wa hpa baw ngu na i, ndai myit dik ai lam le, i, myit dik ai lam hpe, myit masha gaw myit n dik ai lam ndai gaw, jam jau ai lam rai nga, hpa lam hta timung, gumhpraw latsa lu jang myit dik na shadu ai, latsa lu wa jang myit n dik lu ai. Gumhpraw sen mi lu jang myit dik na shadu ai, rai timung, lu wa jang mung dai sen mi hte myit n dik ai, i, myit n dik lu ai. Rai timung, ndai a lu ai ngu ndai lam gaw myit dik ai lam, i, myit dik ai lam, pyaw ai lam, simsa ai lam. I, ya anhte Hpilipi laika kaw tsun ai, i, Hpilipi laika daw kaba 4 kaw e, chye chyang ai nyan yawng hta grau lai ai Karai Kasang a ngwipyaw ai lam nga i, anhte a myit hte pyi n hkawn lu ai, myit yu sawn yu na pyi n dang lawn lu ai ngwipyaw ai lam, ndai ni gaw a lu ai lam ngu na tsun dat ai shaloi gaw, ndai ni yawng gumhpawn na, lachyum ndai hpe e tsun tawn da ai ngu lam hpe e anhte mu mada lu hku re. Dai re majaw gaw, ya ndai kaw e anhte hti mat wa ai shaloi ten hta e, 119 lang na shakawn kungdawn hta e, i, a lu ai, tinang a lam hta e mara n rawng ai ni hte Yehowa a tara hpe hkan nang ai ni gaw a lu ma ai, nga daw ji 1 kaw e tsun tawn da ai shaloi ten hta gaw, a lu ni gaw kadai re ta, i, tinang a mara, tinang a lam hta mara n rawng ai ni, nga i, English Chyum laika hta gaw blameless nga, blameless ngu tsun ai shaloi ten hta gaw, ndai gaw, ndai perfection ngu dai hpe tsun mayu lam n re i. Perfection ngu tsun ai shaloi ten hta gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni hta gaw, hkum tsup kup na ndai perfection lu yang she, anhte a matu gaw blameless life i, mara n rawng ai asak hkrung lam hta hkawm sa na ngu yang gaw, kadai mung a lu ai masha anhte n mai tai lu ai. I, blameless ngu ai ndai gaw perfection, anhte gaw ndai tsun hpa nan n nga hkra, i, ပျော်စရာမရှိအောင်ကို ပြည့်စုံတဲ့သူဖြစ်တယ် ngu gaw, anhte ga rai na majoi tsun chyai she re ai. Rai timung, masha asak hkrung lam hta e, ning rai ပျော်စရာမရှိအောင်ကိုပြည့်စုံတယ် ngu gaw, anhte gaw ndai hpe lu la na matu anhte n mai ai. I, n mai re majaw gaw, ning rai ndai she anhte a matu standard re ai rai yang gaw, anhte gaw a lu ai ngu ai chyum mungga hta na le tsun na matu anhte n mai ai. Jang gaw, ya anhte ndai kaw e, ndai version langai mi kaw gaw hpa baw tsun da ta, jang New King James Version kaw gaw hpa baw tsun da ta, dai hpe e blameless ngu ga ndai hpe hpa baw tsun da ta nga jang gaw, blessed are the undefiled in the way da. undefiled ngu dai ga hpe lang tawn da. Ya undefiled ngu ga ndai gaw lachyum gaw hpa baw hpe re ta jang gaw, purity, pure byin ai ngu lam re da. I, pure byin ai, san seng ai. Ya ndai gaw, shi lachyum dictionary kaw mung hpa baw tsun na ta nga jang gaw, undefiled ngu ndai hpe gaw da, not spoil, i, hpa e mung hkang n jahkang kau ai, i, n tsawm mat wa ai lam, n byin hkra, n galaw kau dat ai, i, san jasan jaseng nga, langai ngai e galaw na, i, ya, hka ndai tsawm nga ndai kaw hka kanu hkra galaw kau dat ai, i, n tsawm hkra galaw kau dat ai lam rai nga, i, n kaja hkra, n tsawm hkra, mi n tsawm mat wa na hpe grau n tsawm mat wa na hku di kau dat ai zawn re baw ni, i, ning re lam ndai hpe re majaw, anhte maga kaw na, i, anhte maga kaw na galaw dat ai a marang e, grau n tsawm mat wa na baw, n san n seng mat wa na baw, i, ning re, tinang a action i a majaw byin mat wa ai baw, mabyin ni, i, Karai Kasang man hta e n tsawm ai, ndai lam ndai hpe e tsun ai lam re nga. Dai re majaw gaw, san seng ai, purity nga ai, i, san seng ai lam, pure byin ai. Dai majaw ndai Mahte laika gaw, Madu Yesu Hkristu tsun da, i, myit san seng ai ni, i, myit san seng ai ni gaw a lu ai, nga, i, kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang hpe e mu lu na re ai, nga. Dai re majaw gaw, ya anhte ndai kaw e, ndai daw kaji langai ndai kaw, Yehowa tara hpe hkan nang ai ni gaw a lu ma ai, nga, i. Shi a tara hta hkan nang ai ni, tinang a lam hta e mara n rawng ai, mara i n rawng ai, blameless ngu ndai hta e anhte ni gaw pure byin ai ni, i, Karai Kasang a tara hta hkan nang ai ni, hkan nang ai gaw English Chyum laika hta gaw walk nga i. Jang gaw hkawm ai ngu shaloi ten hta gaw, dai gaw dingyang galoi mung, i, anhte a asak hkrung lam gaw shi a mungga tara hta e hkan nang ai ngu gaw, hkan ai shaloi hkan dat, i, n hkan ai shaloi n hkan dat n re, i, dai hpe tsun ai n re. Shi gaw dingyang, i, consistently, i, dingyang hkan nang ai. Shi a tara hta ngu shaloi mung, i, ndai, ya anhte kalang lang Chyum laika hta nga jang, law nga, i, Karai Kasang a law ngu tsun dat ai shaloi gaw, ga shaka dingsa na hpe e gaw, i, anhte gaw negative hku na anhte tsun yang tsun chye. Rai timung, ndai gaw negative hku na tsun ai ngu hta, ndai Karai Kasang a mungga hta hkan nang hkan sa gaw, anhte hpe e chyeju lam de e shadu wa ya shangun ai. I, anhte hpe e Karai Kasang hte e shani wa shangun ai, hkum tsup kup ai lam de du wa shangun ai, Karai Kasang man hta anhte dingman ai lam hpe e shabyin ya lu ai, ngu ai ndai hpe lu la na matu, anhte gaw Karai Kasang a mungga hta, shi a tara hta hkan nang ai, hkawm sa ai, galoi mung hkawm sa nga ai lam ngu dai hpe e tsun ai lam re nga. Daw kaji lahkawng hta e bai tsun nna gaw, hpa baw ta nga yang, shi a sakse ga hpe matsing nga nna myit yawng hte shi hpe e hkan tam ai ni a lu ai da, i. Daw kaji langai kaw ma a lu ai lam hkawm sa ai ngu ndai lam gaw, tinang a asak hkrung lam hta, Karai Kasang a matsun ga hta dingyang anhte ni hkawm sa ai, yubak hpe dingsang sang anhte n galaw ai, i, n galaw ai. Dai hku na, Karai Kasang a mungga hta dingyang hkan shakut nang ai ni gaw, i, a lu ai. Daw kaji lahkawng na a lu ai ni gaw kadai bai re ta jang gaw, sakse ga hpe e matsing ai ni, i, matsing na nga nna myit yawng hte shi hpe e hkan tam ai ni nga, i. Karai Kasang a mungga hpe e anhte ni gaw shi a lam hpe e galoi mung anhte gaw matsing sumhting nga ra na, matsing tawn da ai ngu ndai gaw, anhte myit yawng hte e Karai Kasang hpe e tam na matu, i, tam mu na matu re ai nga. Hpa majaw anhte gaw Karai Kasang a mungga hta anhte gaw htep lahti na nga ra na matu re ta? I, shi hte grau ni wa na matu re. Ya dai ni anhte hte Karai Kasang hte tsan mat wa ai ngu gaw, lani lana dai ni jang gaw, ngai gaw Karai Kasang hte n nga sa na re ngu na, lani mi hte byin mat wa ai manghkang n re. O, shaning shata hkan nna, i, anhte shaning shata hti nna me e, anhte ni gaw, yet hte yet, yet hte yet, anhte ni gaw chyum laika n hti kam mat wa ai, kyu n hpyi mat wa ai, i, nawku jawng n du mat wa ai. Dai ni kaw na gaw, ngai gaw Karai Kasang hte hpyat sai law nga, kadai n nga, i. O, ga ngwi ngwi hte na, n dum shami, tinang pyi n dum ai rai nga, kalang lang gaw, tinang pyi naw Karai Kasang hte tsan wa n dum ai, i, dai hku byin ai. Dai re ai majaw gaw, ndai gaw Karai Kasang a mung i hte e, anhte gaw shi a mungga hta e galoi mung anhte gaw ni ai, i, shi sakse ga hpe anhte matsing gun tawn da ngu gaw, shi hte galoi mung n daw n hka ai, anhte ni hkawm sa chye na matu, ni nga chye na matu, i, shi hta e anhte ni galu kaba wa na matu re ai nga. Dai majaw, sara nkau mi tsun ai gaw, hpa baw tsun ai ta jang ai gaw, chyum mungga ngu gaw da, telescope hte bung ai da, i. Telescope hpe yu dat yang gaw da, ndai telescope sha re ai da. Rai tim, ndai telescope hku na yu dat yang e gaw, da htaw nang, myit n hkawn lu ai, myi hte na myi hte pyi n mu lu ai ram, dai lam ni yawng hpe e, anhte chye mu lu ai mungkan hta lai dawn jan na anhte mu mada lu ai da. Dai rai majaw, Karai Kasang a mungga ngu ndai mung, anhte gaw Karai Kasang hpe tam ai ngu gaw, anhte chye na myit hkawn ai hta lai dawn jan na Karai Kasang jahpaw jahprang dan ai lam hpe anhte lu la wa na matu, shi hte e grau lu ni wa na matu, myit masin mahkra hte e anhte ni gaw tam ai, nga i, myit masin mahkra hte anhte tam ai. Dai rai majaw, Mahte laika hta mung tsun ai i, daw kaba 6 kaji 33 hta, Karai Kasang a mungdan hte dingman ai lam hpe e, dinghpring ai lam hpe shawng tam mu, nga i. Dai hpe tam jang gaw, ra ai lam hpe nanhte hpe kahtap jaw na i. Shawng tam na ngu ndai gaw, anhte a set your priority i, na a priority gaw hpa baw hpe shawng tawn ging nga ai, ngu ai ndai hpe e, myit dum shangun ai a majaw, shawng tam mu, ngu na tsun nda lam hpe anhte mu lu ai. Daw kaji 3 hta gaw hpa baw tsun a ta jang e, shanhte gaw n hkru ai amu n galaw ma ai, shi a lam hta e hkawm nga ma ai, nga i. N hkru ai lam hpe e n galaw ma ai. N hkru ai lam ngu ai hpe e mu sa jang e, dai hpe da sang n galaw ai. Ya dai ni na anhte mungkan hta gaw, anhte gaw, anhte a myit masin, anhte a myit masa gaw indifferent byin ai nga i, indifferent byin ai ngu gaw, hpam mat wa sai i, htawng mat wa sai, pu di, e di n chye ai i, hkanza chet i, ndai hpe e anhte ni gaw sensitive n byin mat wa, yubak mara hpe anhte sensitive n byin ai i, ndai zawn re lam hpe e anhte mung myit wa, mu wa chye ai. Hpa n nawn mat wa ai, hpa galaw na mung i, masha langai hpe sat kau na matu mung, hpa myit hta galaw gwi ai i, tinang a ndai myit otapasik n ga le i, asan hte sha tinang galaw kau lu ai, zawn zawn re baw ni mung nga. Chyum mungga hta gaw, n hkru ai amu hpe e n galaw ai nga i, n hkru ai amu hpe n galaw ai. Dai lam, shi lam hta e anhte gaw hkawm nga ai, nga, na a mungga hte madi madun nna me e, daw kaji 9 hta tsun da. Na a shabrang wa gaw shi a lam pra nga lu u ga, kaning rai na ta, nga. Na a mungga hte maren sadi nga yang, rai na ra ai, nga i. Anhte lam hpe e, anhte kaning rai na hkawm sa wa na ngu lam hpe gaw, gara hku chye lu na ta, htura wa kaw na advice la na kun, ndai wa kaw na advice la na kun, i, gara hku asak hkrung na. Mungga gaw, mungga hte maren sadi nga yang, da, mungga hte maren sadi nga yang rai na re ai, nga i. Anhte a myit hpe e, anhte Karai Kasang a mungga hte sadi tawn da na, English hkum laika hta gaw guard ngu ai ga hpe lang na i, guard ngu gaw makawp maga tawn da na i, maga tawn da na, n shang wa hkra shinggan de na, mapala ni hpa ni tinang gaw n jung wa na matu, makawp maga tawn da i, Karai Kasang a mungga hte anhte ni sadi na nga yang she i, anhte lam pra na matu lam re ai nga, daw kaji 11 ndai 119 lang na, daw kaji 11 hta mung tsun ai, ngai nang hpe n shut n hpyit n ga, na a ga hpe nye myit hta ngai bang da se ai, nga i. N shut ai lam n byin wa na matu, anhte kraw kata kaw shi a ga hpe anhte bang tawn da ra lam nga ai, ngu hpe mung anhte myit dum da lu na matu re. Dai majaw, daw kaji 1 kaw na 3 gaw, anhte a a lu ai ngu ni gaw kadai ni re ai, ngu ndai lam hpe e, shadum tawn da lam hpe anhte mu lu ai. Jang gaw, daw kaji 4 kaw na 6 lapran hta gaw hpa baw rai ta, bai rai wa ta nga jang e, ndai kaw gaw, anhte maga hku nna me e, anhte ni shatup shadik ra ai, anhte a lit ngu ai ndai hpe e, anhte bai mu mada lu hku re. Jang gaw, ndai daw kaji 4 hta e hpa baw tsun a ta nga jang e, na a ga matsun hpe htep lahti hkan nang lu mu ga, nang anhte hpe htet da nit dai da. Ya anhte ndai daw kaji 4 kaw tsun dat ai shaloi, anhte ni gaw hpa baw hpe mu lu ta nga jang e, Karai Kasang a ndai authority, Karai Kasang a mungga hta e authority nga nga ai ngu ndai hpe anhte gaw hkap la ra hku rai nga. Ya Jinghpaw Chyum laika hta e anhte hpe tsun ai, htet da ai da, i, na a ga matsun hpe e htet da ai. Ya ga matsun nga jang mung anhte yawng chye i, anhte ndai atsuya rung ni kaw na gaw, i, ga matsun nga ai. I, ndai ga matsun ndai hpe e, mung shawa ni a matu ndai ga matsun ndai htauk pyan ai ngu ga le i. Jang ga matsun ngu ndai gaw, shi tsun ai wa kaw e authority nga ai majaw rai nga. I, authority nga ai wa re re majaw gaw, authority ga, shi tsun ai ga ndai ga matsun ndai nga ai. Jang gaw ga matsun ndai hpe e, ge htet tawn da ai, ngu, ya anhte kanu kawa ni mung i gade gade sa na, hkawm sa na jang, ma ni nanhte dai dai ni galaw tawn da ra ai yaw, nta gaw dai hku dai hku hkum rai mu yaw, ngu htet tawn da. I, htet tawn da ngu jang gaw, kanu kawa ni nta bai du wa jang e, anhte kanu kawa ni gaw hpa baw hpe expect galaw ai. Nang htet tawn da ga ndai hpe ma ni hkan nang hkan sa na matu, myit mada chyalu rai nga. I, kanu kasha ni kaw mung, kanu kawa ni dai hku htet tawn da sai nga jang gaw, htet da ga hpe e, kashu kasha ni mung hkan sa na matu, shanhte hta mung lit nga sai. I, lit nga ngu hpe tsun ai. Dai rai majaw gaw, ya ndai daw kaji 4 ndai kaw e anhte hti dat yu shaloi, na a ga matsun hpe e htep lahti hkan nang mu ga, nang anhte hpe htet da sai, nga tsun ai shaloi ten hta e, ndai Karai Kasang a ga matsun ndai hpe e, Karai Kasang gaw shi gaw authority nga ai, wa langai hku na anhte hpe e tsun tawn da sai, i htet tawn da sai, ngu ai ndai Chyum laika a authority ndai hpe e, anhte ni gaw hkap la ra ai. Dai re majaw gaw, Karai Kasang a mungga ndai ga matsun ndai hpe e htet tawn da sai re majaw gaw, ndai htet tawn da ndai hpe mung anhte ni hkan nang hkan sa na matu gaw, anhte hta e lit nga ai, ngu hpe e mu lu ai. Dai majaw, gara aten htet tawn da ai, galoi htet tawn da ai, gara shara gaw htet tawn da ai, Karai Kasang a mungga hpe e gara hku hkan nang shangun mayu ai htet tawn da ai, ndai ni gaw anhte a matu ga matsun re ai. I, ga matsun ngu sai kaw nang gaw, ndai gaw, Karai Kasang hku na anhte hpe e request galaw taw mung n re ai, suggestion galaw taw mung n re ai, mai, ndai hku hkan nang gyin ai yaw ngu na nang hpe hpaji jaw tawn da mung n re i, ga matsun. I, Karai Kasang kaw na command, i, re ai ngu hpe i, anhte mu da lu hku re. Daw kaji 5 kaw bai anhte yu dat ai shaloi, na a ga ndat hpe e hkan nang lu hkra, nye a lam ding nga u ga, nga i. Na a ga madat hpe hkan nang lu hkra, i, nye a lam ding nga u ga, ngu tsun dat ai shaloi ten hta, ndai ga, ndai kaw e anhte yu dat ai shaloi gaw, ndai shakawn kungdawn sara wa hku na hpa baw tsun a ta, hpa baw hpe e shi gaw tsun taw nga hpe e anhte mu lu ta jang e gaw, shi gaw hpring tsup ai wa n rai nga ai, ngu hpe tsun mayu ai. I, shi hta e, ngai gaw Karai Kasang man hta dingman dinghpring ai hku na ngai atat nai zung ai asak hkrung ai. Rai timung, ngai gaw perfect masha n re ai. I, ngai gaw galoi mung ngai hpa nan n shut hkra, n shut chye ai masha rai sai ngu na shi dai hku n tsun ai. I, na a madat ga ndat hpe e ngai hkan nang nga ten hta, ngai shut yang mung shut chye wa na aten mung nga na re. I, shi shut chye lam hpe mung shi gaw myit dum nga. Dai rai majaw gaw, ya anhte ni ndai ana asak hkrung lam hta mung mayat tsun ai hte maren i, anhte dingman ai hku na Karai Kasang a matsun hta hkan nang hkawm sa nga ning len e, temptation ni nga ai. I, temptation ndai hpe anhte gaw sensitive byin ra. I, hpa mung i myit hta e nan hpa n nga hkra n mai rai mat ai. I, ndai hpe e anhte gaw, i, dingman ai hku na anhte asak hkrung ai, ngu shaloi tsun dat ai aten hta gaw, grau na anhte Karai Kasang a matsun hta, Karai Kasang n ra gaw hpa baw rai nga ai ngu hpe, grau na sensitive byin na anhte sadi ra ai ngu hpe e anhte myit dum mai hku re. Bai na anhte dai chyum ga hpe e hti dat ai shaloi hpa baw hpe myit dum yu mu a ta jang ai. Shi hku na me e grau na Karai Kasang a lam hta shi hkan nang hkan sa shakut mayu ai myit shi hta e rawng ai. Shi kadai re ngu hpe e, Karai Kasang a man hta e shi kadai re ngu hpe shi chye ai. Rai timung, ndai madang kaw sha shi nga taw nga na matu shi n kam byin ai. I, Karai Kasang hte grau na shi ni mayu ai. Karai Kasang hte grau na mahku mara na matu hpe e, Karai Kasang a mungga hta rawt jat galu kaba wa na, tinang a level step hpe step up galaw na matu shi ra sharawng ai myit hta e, shi hta e rawng nga ai ngu hpe mung anhte mu mada lu ai. Bai na hpa baw hpe naw dai kaw tsun da nga ta nga jang e, Karai Kasang kaw shi hpyi nem ai, i, kalang bai shi hpyi nem ai, hpa baw majaw shi kaw bai hpyi nem ma ta nga jang, mayat tsun ai, i, na a ga madat hpe hkan nang lu hkra, i, hkan nang lu hkra shi galaw mayu ai, i, ngai hta n hkum n tsup ai lam nga ai, rai timung, ngai hkan nang lu hkra ngai shakut na, rai timung, ngai hkan nang lu hkra ngai hkan shakut na, ngu ai, nye level hpe ngai shakut mayu ai, rai timung, nye a lam ding nga u ga, i, Karai Kasang hpe shi request galaw, hpyi nem taw nga, nye atsam hte ngai n lu galaw ai, i, ngai gade dingman ai hku ngai hkawm mayu timung, ngai na chyoi pra ai wenyi e ngai karum la na matu, n-gun jaw na matu, atsam jaw na matu, ngai ra sharawng ai. Nye a lam ding u ga, Karai Kasang e, ngai hpe, please God help me. I ya anhte dai ni, ndai tamada ni i, nanhte tamada chyan chying e galoi mung mu ga i, Chyum laika jum na shanhte ni, Karai Kasang hta e, shanhte chyan chying su ai. Hpang jahtum hka e, shanhte hpa baw tsun, "So help me God," i. Kaning re, kaning re galaw na, gara hku, gara hku galaw na. Atat nai nsawng mung shawa a matu shanhte kaja dik ai hku na shanhte ni galaw na matu shanhte ni galaw ai. Dai hpe galaw lu na matu mung shakut na, rai timung, tinang a atsam hte n re ai. "So help me God," i, Karai Kasang hpe e shanhte ni hku na, dai hku na tsun ai hpe e mu mada lu ai. Dai rai majaw gaw, ya ga shakawn kungdawn sara wa mung, shi tsun ai lam hta, shakut na, nye a level hpe ngai shakut na, sharawt na, na mungga hta asak hkrung na, rai timung, Karai Kasang e, nang nye a n-gup hpe e nang tsawm ya na matu, nye a myit hpe nang sharai ya na matu, i, mai kaja lam hta ngai hkawm mayu lu na matu, na atsam ngai ra ai, ngu lam hpe e, shakawn kungdawn sara wa tsun ai. Daw kaji 6 kaw hpe anhte yu dat ai shaloi ten hta gaw, consequences nga ai, ngu hpe mu lu ai. I, galoi mung anhte dawdan ai magam bungli hta e, i, ndai, ya lat i, ngu ga le, nau set doi, kaja ai galaw kaw mung kaja ai, n kaja ai galaw kaw mung n kaja hku, consequences nga ai, ngu hpe tsun ai. Shaloi nang htet da mada hpe dum nga yang, ngai kaya kahpa n hkrum na nngai, nga i. Karai Kasang a mungga hta e madat mara lam n nga ai, n madat n mara rai yang e, kaya kahpa ai lam hkrum na re ai, nga i. Ya ndai Yeremia daw kaba 6 kaji 15 gaw hpa baw tsun a ta jang e, shanhte gaw da matsat shabat amu galaw nhtawm, kaya nga ma ni? Kaja wa n kaya nga ma ai, myi man mung n sum ma ai, da, dai rai nna, shanhte gaw kataw ai ni hte rau kataw na mara ai, ngai shanhte hpe kawan katsan yu wa ai, kawan katsan yu ai aten e, shanhte jahkrat kau ai hkrum na mara ai, nga nna Yehowa tsun ai, nga i. Madat mara lam n nga ai a nau set doi gaw, kaya kahpa hkrum ai lam rai wa na re i. Dai hte maren, maga mi de gaw, madat mara ai asak hkrung lam gaw, tinang gaw kaya kahpa hkrum wa na lam kaw na, anhte hpe e hkye la lam re ai, ngu hpe e, anhte ndai shakawn kungdawn laika gaw tsun nawn da ai. Ya chyawm gaw, shu sha ni e, shi dan pru a yang gaw, shi du ra ai nhtoi e, anhte nden ja ai myit rawng lu nna, shi a man e kaya kahpa n hkrum u ga, shi hta e anga nga mu, nga i. 1 Yawhan daw kaba 2 kaji 28 kaw tsun nawn da, kaya kahpa n hkrum ai, htaw Madu Yesu Hkristu bai du wa ten hta mung, masha yawng a man hta e, nang re hte maren nang hpe e, Karai Kasang gaw jeyang ai nhtoi hta e, kaya kahpa n hkrum u ga, nga i. Kaya kahpa n hkrum ai gaw, dai shaloi sha n re, ya ndai aprat kaw rai timung, disobedience ngu ai, madat mara lam gaw, anhte hpe e, kaya kahpa lam hpe e, shabyin ai, dai re majaw gaw, i, shi hta e anga nga mu, nga i, ndai mungga ndai gaw, anhte a matu ahkyak ai lam re. 7 hte 8 kaw e anhte bai yu dat ai shaloi ten hta gaw, hpa baw hpe e anhte tsun lu, tsun da ta, nga jang e, daw kaji 7 hta, na a dinghpring ai tara dara ai lam hpe sharin yang, myit malang ai hku hkan nna, ngai nang hpe shakawn na nngai, da. Ya ndai kaw e, daw kaji 7 kaw gaw, shawng nnan na, shi a shakawn kungdawn sara wa na, shi na ga sadi rai nga i, ga sadi ngu shaloi gaw, anhte tsun ai chye na ai ga sadi dai hpe, promise hpe tsun mayu n re, vow galaw ai, i, vow galaw ngu gaw, kaja wa nan tup hkrak dai hku nan galaw sa na, shi tan dik htan jahkrat tawn da sai ga rai nga i, ngai dai hku nan galaw na, na a dinghpring ai tara dara ai lam hpe sharin yang, myit malang ai hku hkan nna, ngai nang hpe shakawn na, da. Karai Kasang hpe e shakawn kungdawn na matu hpe e tsun ai. Shi myit kaw na nan shi hkraw nna, i, galaw mayu wa ai lam rai nga. Shi a will, i, dai kaw na byin pru wa ai lam. Ya dai ni anhte shakawn kungdawn ai ngu tsun jang gaw, anhte gaw, i, grai rai na, i, anhte praise and worship dai hpe sha anhte mu ai, gade ram music kaja na, gade ram instrument hkum na, gade mi galaw rai timung, anhte a will ngu ai Karai Kasang hpe shakawn mayu myit ndai hpe mahtang, Karai Kasang gaw dai hpe tsun ai. Jang gaw, galoi re ta nga jang gaw, ndai gaw, na a dinghpring ai tara hpe sharin yang, da, na a will kata kaw na nang Karai Kasang hpe shakawn kungdawn mayu wa ai, ngu ai ndai gaw, galoi she byin a ta nga jang e, na a dinghpring ai tara hpe, tara dara hpe ngai sharin yang, shi mungga, shi a matsun mungga hta e nang chye wa magang, chye na wa magang, nang shakawn mayu ai myit, na ndai gaw, mayu wa ai, na nang nan nan mayu wa ai, i, lam re ai, ngu ndai hpe tsun ai. Dai majaw shi na vow gaw, lai wa sai ten da shi n shagrau ai mung n rai na re. Rai timung, na Karai Kasang a mungga hpe nang grau chye wa ai aten hta chye na wa magang, Karai Kasang hpe e kungdawn mayu ai, shakawn mayu ai lam ndai ni gaw level tsaw mat wa ai. Dai gaw hpa baw hte tsun da ta jang, myit malang ai hku da i, myit malang ai hku. "I will praise you with an upright heart," i, "with an upright heart." I, na a myit Karai Kasang a man hta jaw ai hku, tengman ai hku, kabu gara ai myit, ndai hte, "When I learn your righteous rules," nga i, na a mungga hpe ngai chye wa ai, sharin wa ai ten hta, nang hpe e ngai dinghpring ai myit hte, dingman ai myit hte, sharawng awng ai myit hte, ngai shakawn kungdawn wa na re, ngu ai, ndai lam ndai hpe e, anhte mu mada lu hku re. Dai hpe e, shakawn kungdawn ndai ya, 119 kaji 8, 108 gaw e, Yehowa e, nye a n-gup ga a dingsa hkungga hpe hkap la u, da, na a tara dara ai lam ngai hpe sharin ya e, nga. "Accept my free will offerings of praise," da, "free will offerings of praise," nga i, hkap la ya rit, da. "Teach me your rules," i, dai hpe sha bai shi gaw, daw kaji 108 kaw bai matut na i, tsun mat wa ai, ngu hpe e anhte mu mada lu hku re. Hpang jahtum na ndai daw kaji 8 ndai, daw kaji 8 ndai kaw gaw, hpa baw bai re ta nga jang e gaw, ndai daw kaji 8 ndai kaw gaw, na a ga madat ngai hkan nang na nngai, ngai hpe hkum kabai kau da e, nga i, myit daw kaji 7 hta gaw, i, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na matu shi vow galaw ai, i, sakse shi ndai ga sadi hkam la ai, i, daw kaji 8 kaw gaw, Karai Kasang a mungga ndai hpe shi hkan nang hkan sa na matu shi vow galaw ai, na a ga madat ngai hkan nang na nngai, nga i. Ya ndai gaw anhte galoi mung na yu ai i, mungga hpe na yu sha n re ai, tatut hkan nang hkan sa na matu i, ngu ai ndai hpe, Yaku laika daw kaba 1 kaji 22 kaw mung tsun da i, ndai hpe hkan nang hkan sa ai asak hkrung lam, ndai hpe tsun ai. Dai rai majaw gaw, ngai hpe hkum kabai kau da e, da, myit i, anhte shawng kaw mung tsun sai. Na a mungga hta ngai shakut nna, nye level hpe Karai Kasang a man hta ngai shatsawt na, rai timung, ngai hkrai n lu galaw lu ai, i, nang hpe na a mungga hta ngai asak hkrung na, rai timung, ngai hpe hkum kabai kau da e, nga. Dai ni anhte shakawn kungdawn 119 lang na, shakawn kungdawn daw kaji 1 kaw na 8, i, ndai lam ndai ni gaw, dai ni anhte a lu ai asak hkrung lam gaw, hpa baw re ngu ndai hpe e, shakawn kungdawn na sara wa tsun ai. Anhte hku na, kaning rai na, anhte maga kaw na mung hpa baw lit nga nga ai, ngu hpe e, tsun da ai hte maren, i, Karai Kasang kaw bai kalang mi tinang n-gun la nna me e, shi hpe e bai shakawn na, nawku na, daw jau na, i, anhte asak hkrung lam hpe e, sharawt tsatsaw sa mat wa na, ngu ai lam ndai hpe e, anhte mu mada lu shaloi, dai ni anhte hpung masha ni langai hkrai rai timung, dai ni shi a mungga hta matut na, anhte ni, anhte madang hpe galoi mung anhte sharawt tsatsaw mayu ai myit hte matut na, Karai Kasang a mungga hta anhte maju jung nga ga, i, Karai Kasang kaw atsam hpyi ga, Karai Kasang kaw e anhte n-gun hpyi ga, anhte galaw mayu ai myit, shi hpe tam mayu ai myit rawng ai kadai hpe mung Karai Kasang gaw n kau da nga ai, ngu hpe mung anhte myit dum nna, n-gun la sa wa ga, ngu na, ndaram hte mi, Karai Kasang a mungga hpe e karan kachyan ai hku rai sai law, chyeju kaba sai.